Abu Hasan kong ka lheueh geukheun bak Abu Beureueh, "Gampông Jawa nyak Daud ka abéh tutong, ka mirah ka ék bandera. Jak bloe bakong keu keurija jak." Geubeudôh Abu Beureueh, geubeudôh Abuya Muda Wali, geubeudôh Abu Hasan kong ka lheueh geujak meurumpok ngon Sukarno. "Ho ka gata Sukarno aneuk lôn, gata tameuayah ngon lôn, lôn lom aneuk gata. Gata meutuwah, kupeuteubiet lam peunjara Pulo Bangka siploh teumasok Jenderal Sudirman ikurong lé Beulanda. Lôn nyang peuteubiet kah Beureueh, sehingga kulakée kah bak Beulanda ka teubiet. Alèh kah kupeuék presiden, ka jak u Aceh ka peusapat ulama Aceh. Ka kheun bak ulama Aceh, 'Saya belum sah menjadi Presiden Republik Indonesia sebelum saya mendengarkan ikrar kata-kata ulama Aceh.'" Abu Beureueh geukleb bak Abu Hasan Krueng Kalé, Abu Hasan Krueng Kalé geukleb bak Abuya Muda Wali. Geubeudôh Abuya Muda Wali Aceh Selatan geukheun, "Pada ini hari saya nyatakan Soekarno sah menjadi Presiden Republik Indonesia." Krieb geuklik Soekarno geuwa Abuya Muda Wali, barô iwoe Jakarta dilantik presiden. "Kupeuék kah keu presiden aneuk lôn Soekarno. Alheueh ka ék kah presiden kubantu peusawat keu kah dua boh. Jinoe kah neuk ka mirah kota Jakarta, ka ék bendera mirah putéh. Maka trok kamoe keunoe jak bloe bakong keu keurija, peue kajok tugaih keu lôn nyak kupeubuet." Maka ipét ibleuet Soekarno dijok lah Medan, "Abu, Medan lôn jok keu droen." Maka watée nyan na nyak Gubunur Aceh Abu Beureueh, gubunur militer, Tapanuli woe keunoe Aceh. Tapanuli woe keunoe Aceh. Trok fiteunah bak Soekarno. Abu Beureueh yue poh hana lôn peugah soe. Hanjeuet kupoh nyan yah, demi Allah. Kapoh model laén, maka dicabut Medan pulang, 3 thon jok bak Abu Beureueh. Icok pulang Medan. Beungéh Abu Beureueh, geupakat ngon Abu Hasan Krueng Kalé, pakat muprang geubunan prang DI. Awai TI, dudoe DI. Kheun Abu Hasan Krueng Kalé nyak Daud, watée breueh na lampang, kayée tho pakon hana tagun bu. Watée Beulanda beurangkat teumoe Aceh nyoe, yue peuék bendera bintang buleuen, pakon gata hana tapeuék. Abu Beureueh hanjeuet geupeuék lé bendera bintang buleuen, ka leupah geukheun bak Soekarno, "Aceh sama-sama tajaga." Han geutijeuet peuék lé lé Abu bendera bintang buleuen, padahai hak bintang buleuen geupeuék bendera mirah putéh. Watée breueh na lampang, kayée tho pakon hana tagun bu, kheun Abu Hasan Krueng Kalé. Jinoe kayée ka basah, padé gohlom teutôp han masak lé, jok keu Ima Hasan keudeh. Nyan Abu Hasan Tiro, jok keu jih lé. Maka geubeudôh wali, geubeurangkat keudeh geujak sikula, geuteumeung kuasai gudang seunjata PBB. Pakon di sideh nyang keuluwa kaphé iboh nan dalam bahasa Indonesia? Karena wali sinan geubunan Persyarikatan Bangsa-Bangsa. Karena wali geutanyoe gudang seunjata kuasai, itu nan hebatnya Aceh. Ka agak remeh. Jak bloe bakong. Keurija pih han lé jadi. Nyang keudua, geuék Abu Beureueh. Beukheun bék lé kamoe prang nyak Daud, hana thé lé geutanyoe pulang ka namiet nyoe. Tapi Abu Daud teutap bersikeras, geuék lah glé geuboh nan prang DI, DI. Ubena ureuëng Hasan Saleh ék mandum keudeh u glé. Nyang na tinggai teumasok Bapak Ali Hasyimi sidroe. Soekarno dijak keumbali u Aceh ramé-ramé jak lakée damai bak Beureueh hai bi muprang. Geutarek sikin teuboh lé Ali Hasyimi geuék keudeh u glé meurumpok Abu Beureueh. Abu neutreun, Soekarno keuneuk jak u Aceh lakée damai, hana kutreun jih kuprang. Ipeumalée kée bansa Aceh ijok Medan 3 thon icok pulang. Malée that-that lôn bansa Aceh. Panyang Abu Beureueh ka na niet watée nyang geuneuk reubot keumbali Aceh nyoe, tapi hase. Abu Beureueh ka na niet geuneuk cok pulang Aceh nyoe, geupeuék prang DI geuneuk cok pulang Aceh han geubi keu Indonesia. Tapi Allah hana beukeuheundak, hana sé. Abu, meunyoe hana treun sikin ka lôn mé neukoh takue lôn, kheun Abu Hasyimi, meunyoe droen hana treun, maka geutreun lah Abu Beureueh keunoe, kana Abu Pak Ali Hasyimi geupeuék sikin. Geulakée koh takue droe keu Abu Beureueh. Meuhana treun Abu, neukoh takue lôn mantong, lôn hanjeuet kujaweueb. Geutreun lah Abu Beureueh, pat dipreh. Di ulée lé Abu, di Lamteh, na saboh balée geuboh nan Ikra Lamteh. Nyan nyak geuboh nan Ikra Lamteh. Maka watée trok Abu Beureueh geutreun, mantong saksi Abu Lam Teuba ngon that malam nyoe mantong udeb bacut kureueng 100 umu gobnyan. Ban trok Abu Beureueh hana geubri saleuem, geutunyok lam mata lagée kupeuteungoh leumo lam mon kah. Kupeuteubiet kah lam peucara Pulo Bangka. Kuikrar kah beujeuet keu presiden. Kujok peusawat keu kah dua boh, ka tem khianat lôn kacok Medan pulang. Peubuet kajak keunoe, Abu, lôn lakée damé bak ureuëng chik lôn, lôn jok geulantoe keu droen Abu nyang leubeh nibak Medan. Peue teuma kajok, ijok 10 boh poin geuboh nan ikrar lam teh. Aceh adat dan budaya, kanun di Aceh, aneuëk yatim, ulama Aceh hanjeuet diganggu di awak luwa, nyan hak ulama Aceh. Reusam, Alayan, le that-that hanjeuet lôn baca lé, na buku mantong. Nyang lôn keuneuk peugah bacut bak aneuëk-aneuëk di Pidong, lôn jamin keuseuhatan Aceh Abu. Jamin keuseuhatan hai nyak beukateupeue BPJS jinoe. Maka BPJS bék kaanggab ata gubunur peugét, ata kamoe tuha-tuha peugét di luwa kamoe buliet, kamoe puwoe keunoe, kamoe jok bak Yahya Mu'ad. Yahya Mu'ad geuseurah bak Bang Wandi Indra Yusuf gubunur. Han geutueng yo geuh, takot han ék geupeuubat ureuëng. Geukheun lé Yahya Mu'ad, "Hai Irwandi, nyoe ateueh nama droe keuh peurgub." Watée geuboh nan peurgub, Bang Wandi barô geuteurimong. Maka watée Bang Wandi keuh na lahé BPJS. Tapi lôn peugah bak aneuëk lôn, nyan BPJS nyan nyak kon ata geupeugét lé gubunur, ata ijok lé Sukarno bak ikrar lam teh jameun deh bak até Abu Beureueh BPJS jinoe. Maka étna ka bangai geutanyoe. Keurija paih lé jadeh linto guéh malam baroesa, icok Medan pulang linto guéh malam baroesa. Pakon kawéh ikah linto, dara barô ka meutuka ija nyan Daud. Makna dara barô meutuka ija na kateupeue, cap di batée, labang di bapeuen, bintang buleuen nyan ija dara barô Aceh. Bintang buleuen kon ata ureuëng GAM, kon ata PA, kon ata Demokrat, kon ata PDI, kon ata gubunur, kon ata camat, kon ata geuchik, kon ata imum, ata bansa Aceh nyan beundera bintang buleuen nyan, bék katudôh nyan ata GAM. GAM nyang peujuangan, beutôi keunan. Maka bansa nyang paleng bodoh, bansa lupa kepada sejarah. Kon ata PA nyan bintang buleuen geubeuntuk lé ureuëng PA keumbali, bék bangai. Maka daripada tameungon ngon ureuëng bangai gét tameupake ngon ureuëng carông. Dak meutuka nyak Daud roh ureuëng Aceh leubeh-leubeh tanyoe ureuëng kaya. Leubeh-leubeh. Maka linto ija dara barô Aceh cap di batée labang di bapeuen bintang buleuen beukateupeue ija dara barô Aceh meutuwah tatrot han tutong dara han basa. Dak meutuka roh ureuëng Aceh leubeh-leubeh tanyoe ureuëng kaya, duna kaya tanyoe. Teungku Chik Gampông Blang Meureudu Pidie Jaya nyak dua boh dada glé lawhan boh leumo. Tujoh boh nurok rot teubiet leumo. Kaya that-that, gara-gara tinggai seumayang asa, seumayang asa saboh watée. Ubena leumo geupeubloe mandum geubeurangkat keudeh Meukah dua ngon Teungku Chik nyak ngat. Geubloe tanoh leutak tanoh di Samiah, geupula gandom, geupula kurma, geupula anggor. Karena beliau ka trép that di Makkah, geukheun bak keutua Baitul Mal kota Makkah, "Ho ka gata keutua Baitul Mal kota Makkah, lôn keuneuk jak woe saboh cit, andai kata Allah hana geuidhin lé lôn balek keunoe, nyoe pat sertifikat lôn jok bak gata." Tapeugét hotel bak teumpat nyoe, aneuëk Aceh watée jak na pat teumpat idong, maka teudonglah Baitul Asyi dapur umum. Nyoe na ureuëng Aceh jak Meukah teusat, ipuwoe Baitul Asyi nyan teumpat peuju, nyan milék Teungku Chik Gampông Blang. Habib Bugak mantong leumpang dua, antara Safa dan Marwah, nyan milék Habib Bugak. Makanya Aceh nyoe kaya that-that, nyang na gasien akidah dan adat dan budaya. Maka lôn mohon kepada adak-adak lôn, bangunlah akidah kembali, adat dan budaya, adat istiadat, hukum-hukum mak peugét majlis taklim.